Аламай маҥан күн сыламынан Саха сирэ эһигини Уус Алдантан Туйаара Жиркова диэммин Бэйдиҥэттэн эҕэрдэ ыытабын саҥа сыл кэлбитинэн уонна туран дьэ саҥа дьоҥҥо оттон Бу тоҕо маннык холбонуулар буолалларый, тоҕо маннык тахсабытый, прямой эфирдэри ыытабытый диэн да хас күн аайы 11 чаастан бу маннык холбонуулары оҥоробут. Биһиги бу Академия успех вместе диэн системабыт аан дойду үрдүнэн үлэлиир система. Success Together диэн проекпыт бу тохсунньу 17 күнүгэр үлэтин хамнаһын саҕалаары турар. Онуоха бэлэмнэнэммит дьоммутугар-сэргэбитигэр, дьоҥҥо-норуокка бу маннык кимнээхпитин-туохпутун, туох үлэлээх дьоммутун, дьоҥҥо туох туһаны аҕаларбытын, онтукайбытын билиһиннэрэбит сөп. Инник диэн тураммын оттон бүгүн бэһис көрсүһүү. Бэһис көрсүһүү ыалдьыттардаах буола бу маннык көрсүһүүлэрбит туох диэн Бу биһиги оттон үлэлээбиппит балачча буолла. Бу Success Together проекпыт билиһиннэрии үлэтэ, бэлэмнэнии үлэтэ сыл буолла. Үлэлээбиппит, бэлэмнэммиппит. Инньэ гынан буоллаҕына оттон партнердар бааллар. Манна сүрдээх олох үлэһит, бэриниилээх диэххэ да уонна бу дьоҥҥо туһаны аҕалларбыт диэн олох сүрэхтэрин сылааһынан бигэ сүрэхтэрин сылааһынан бигээн үлэлии-хамсыы сылдьар активнай партнердардаахпыт. Ол курдук бүгүн биһиэхэ Изабелла Кондакова холбонуоҕа, оттон биһиги кинини олох куруутун билиһиннэрэрбитигэр отличница Академия успех вместе диэн билиһиннэрэбит. Кини курдук оттон туруу үлэһит диэххэ да, туруу үлэһит уонна бэриниилээх үлэһит уонна сэмэй диэххэ наада. Хорутуулаах үлэлээх эрээри олус сэмэй киһибитин бүгүн билиһиннэрээри олоробут. Уоннаттан кини бу доруобуйаҕа ылбыт результаттар олох оттон үчүгэйдэр, сөҕүмэр диэххэ да. Оттон бүгүн кини бэйэтин үлэтин-хамнаһын уонна чуолаан бу саҥа дьоҥҥо бу биһиги бородууксуйаларбытынан тугу туһаммытын ону дьэ кэпсиэҕэ диэн тураммын Өймөкөөҥҥө диир буоллаҕым дии. Аһа, Өймөкөөҥҥө айаннаан тиийэбит. Билигин чэрэ микрофон уонна камера киниэхэ тиийэр. Мин арахсабын. Иза. Үтүө күнүнэн Сахам сирин дьоно! Иһиллэр да үчүгүйдүк? Наһаа Иһиллэр үчүгэйдик ээ. иһиллэр көстөр. Аһа. Кэлбит саҥа 2024 сылынан барыгытын итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Бу сыл тугунан астрологиянан туох диэн эбит? Год, денежный год. Ол иһин наһаа үчүгэйдик эрэллээхтик үктэнэргэ благодаря академиябыт академиябытынан академиябытын эрэ туппутунан күүстээхтик үлэлээн хаалыыбыт диибин да. Уонна бу кэлэ Ороһуоспа күнүнэн эҕэрдэлиибин барыгытын. Мин Изабелла Кондакова, 54 сааспын туолаары олоробун бу күннэргэ. Өймөкөөн улууһуттан төрүттээхпин, но быйыл куоракка саҥа дьыллыы туохтуу олоробун пока. Төрүтүм диэки, Өймөкөөнүм диэки бара иликпин. Индивидуальный предпринимательбын, кыра маҕаһыыннаахпын, классическай туох дииллэрий бизнес. Ол классическай бизнеспыттан киһи сылайар эбит. Наар били грузтуугун, грузкун бэйэн ыытаҕын, барытын бэйэн дьаһайаҕын. Онтон бу академияҕа мин кэлбитим 2021 сыл январь. Ровно икки сылым буолар билигин. 9 января киирбитим. Ровно бу саҥа дьыллар туохтара выходнойдарыгар арай звонок кэллэ Ленаттан, менеджерым Лена наһаа үчүгэй туох компания баар эбит, бэйэтэ аһаабыта уже иһин балайда буолбут эбит клеточный. Ээ, мин истибэтим, мин уже атын компанияҕа баарбын, миэхэ туохтааны наадата суох диэн мин туохтаатым. Онтон олох настырна эрийэр уонна олох киирэн иһиттэн ол академияҕа дьэ туохтаан регистрацияланан бараммын киирдим 9 января. Уонна ол күнтэн ыла академияттан туохтуу иликпин диэххэ. Мин сразу киирбитим. Аҕыйах күн эрэ маннык киирэ-киирэ тахсыбытым, киирэ-киирэ тахсыбытым, онтон вникайдаан барбытым. Ол саҕана Андрей Артурович бэйэтэ эрэ ыытар этэ дии, тренинг курдук туохтары. Наһаа өр ыытаар эҥин дии-диибин тохтуур этим, ол, ол гынан баран кэнники өйдөөн киирэн бардахха, олох ынырык үчүгэй үөрэхтэри биэрэр эбит. Ол онтон ылсаммын уже академия диэн дойдуга киирэммин билигин дьоллоохпут даһанан сылдьабын. Кимҥэ менеджербар Ленаҕа улаханна махтанабын. Бу иннинэ биһиги бу академияҕа кэлиэхпит иннинэ долгуйабын бырастыгын туох элбэхтэ элбэх компания киирэммит буспуппут хаппыппыт диэххэ мин биир туора тобулан хаччыгын таһаарыммыт киһи диэн наар оннук сырсыкалаһа сылдьыбыппыт. Онтон бу академия киирэн бараммын, өйдөөн бараммын уже настройкаламмытым, уже эмиэ ханнык даҕаны компания наадата суох. Бу компания олох наһаа үчүгэй эбит диэн. Мин бастаан киирбитим, клеточное питание буолбатах, мин манна киирбитим. Мин массыыналаахпын, миигин манан куоһурдаан киллэрбитэ Лена. Туох диэн, массыыналааххын, уолун массыыналаах, уолун таксист, наһаа үчүгэй туох тахсаары турар. Оччолорго олох хабыс саҥа таххыбыта дии, бу эмиэ январьга дуу или декабрь бүтүүтэ дуу таххан турар этэ. Топливный таблетка туох бензин экономия бензина диэн һэп. Бу манна манна туохтанан мин киирбитим мин миэхэ ону маны клеточное питание диэмэ мин бэйэм клеточное питание аһыы сылдьабын диэн мин олох конкретно олох туохтаабытым мин бензин бу топливнай киирэбин диэн. Дьэ киирдим уонна дьэнник үөрэнэн хаҕалаатым күн аайы киирэбин үөрэнэбин Оччолорго Андрей Артурович бэйэтэ эрэ тахханнаах туох абааһы киһитин наар хаһытаан хаҥарар киһини дөлбү киһиэхэ киллэрэҕин дии дөлбү бастаан туохтуур этим онтон дьэ киирэн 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 үөрэнэн үөрэнэн билигин Андрей Артуровиһы истибэтэхпинэ уже тугум эрэ тиийбэт курдук буолар вот Онтон истэн-истэн клеточное питание диэн баар эбит, дьон результаттарын кэпсээн киирэн бараллар иһиттэхпинэ, дьон результаттарын истэммин истэн-истэн бараммын дьэ туох ээ тугун туохтуур эбиппин дьэ продукциятын кырдьык амсайан көрөр эбиппин диэммин дьэ Ленабар эрийдим. Оччолорго эргэ били маҕаһыыммыт этэ туга өр баайы кэлэр, доставката өр баайы кэлэр, дьону Ленам олох боруобалыам этэ диэбиппэр олох бүлүүтүгэҕиттэн продукцияланыта да есть есть диэн хакаспын оҥорон бистим, ону ол кэллэҕинэ биэриэхпит диэн буолла. Ол оннук хаҕалаатым с марта месяца И күн бүгүнүгэр дылы аһыы сылдьабын, билигин күн бүгүнүгэр дылы туох туох баар барытын всю линейку пробовала дии. Наһаа үчүгэй анарааҥҥы даҕаны маҕаһыыммыт үчүгэй этэ, билигин өссө үчүгэй тугу арыйан олох наһаа үчүгэй туохха эйгэҕэ сылдьабыт. Академия успех вместе диэн. Академияҕа киирэр киһи туох баар туоххун туох баар туоххун дииллэрий боппуруостаргар олох хоруй онно ылаҕын ол иһин ити прямой эфирдэргэ киирэр наһаа наадалаах ким бизнес нацеленнай дьоннор эбэһээт киирэҥҥит ол онно боппуруоскутун бэйэҕит онно же биэрэҥҥит онно же тута эппиэт ылаҕыт онтугайа наһаа үчүгэй Ханна даҕаны маннык компания суох, ханнык даҕаны компанияҕа маннык президент бэйэтинэн олох үөрэппэт. Даже президеннэри биһи көрбөппүт даҕаны. Мин элбэх компанияҕа сырыттым даҕаны. Биирдэ даҕаны президент компаниятын компания президенин көрбөтөҕүм. А так манна наһаа үчүгэй олох. Бэйэтэ бэйэтинэн онно олох дьон туһугар үлэлиирэ олох биллэр Андрей Артурович. Хас биирдии киһиэхэ олох эппиэттиир. Тугу суруйаҕын, ону олох көрөн олорон олох наһаа үчүгдүк эппиэттээн биэрэр. Онтук айан астынабын мин. Ол иһин олох прямой эфири көтүппэххэ киирэн көрө сатыыбын. Вот. Онтон былырыыҥҥыттан саҥа туохха көспүппүт дии. Саҥа ити Success Together диэн дьэ билигин бу күннэргэ арыллаары турар компаниябытыгар олох эрэллээхтик хардыылаары олоробут. Бу сайыны быһа бу бүгүҥҥэ дылы үлэлээн кэллибит. Наһаа куһаҕаннык наһаа куһаҕана суохтук сылдьабыт диэхпин баҕарабын. Компания туохпут командабыт күн аайы улаата турар, онно киһи үөрэр, үлэлииргэ эҥин олох наһаа үчүгэй. Продукциябыт оһуобай, олох киһи кыбыстыбакка продвигайдыыр продукциялара. Аны бу тугун биэрэрэ үчүгэйэ результата түргэнник сразу биллэрэр дии результатын. А так бу клеточнайга кэлбитим 2 сыл буолла диэтим дии, ол 2 сыл иһигэр миэхэ мин 25 киилэни быраҕан олоробун һэп. 25 киилэни бырахтым уонна олох ощущайдаабаппын тугу маннык ханан эрэ ыйа ыйа били кожан ыйаммытын дуу, хайаабытын дуу диэбит курдук. Ити көрдөххө, ютуб кэйэн көрдөххө дьоннор били диетанан ылдахтарына тириилэрэ бүтүннүү ыйанан хаалар эбит. Ол оннук буолбат, тэбис-тэҥҥэ бүтүннүү туохтаан иһэр. Маннык тэбис-тэҥҥэ ылан иһэр уонна даже маннык упругай буолаҕын. Сөп. Наһаа үчүгэй зарядкалаахпыт. Ол зарядканы көтүппэххэ оҥоро сатыыбын. Сарсыарда аайы 5-7 мүнүүтэ иһин биир аныыбын. Уонна күн устата уубун, уубун үчүгэйдик иһэ сатыыбын. Ол иһин да буолуо туох 25. Сорох дьоннор туох дииллэр дии туһалаабат, наһаа туох бытаан дииллэр. Оннук буолбатах киһи бэйэтиттэн тутулуктаах эбит уонна сыалгыттан диэхпин баҕарабын. Академияҕа киирэр киһи результата олох чыҥха атын буолар. Академия киирбэт киһитээҕэр. Потому что академияҕа ити хас биирдии продукцияны биһиэхэ ыстаан биэрэллэр. Ити Аита Мустафаева буоллун, Андрей Артурович бэйэтэ буоллун, сороҕор Садукас Умбиталиевич Мустафаев бэйэтэ тахсан лекциялыыр. Киһи билбэтэ элбэх, ол онну барытын биһиэхэ бу Академия успех вместе диэн чатпытыгар ону барытын ыстаан, туохта олох Андрей Артурович ынырык туох ынырык диэн куһаҕан тыл дии. Наһаа үчүгэйдик олох видигынар уонна системата олох ынырык ээ ынырык диэн туох крутой системалаах. Систематын сөбүлүүбүн мин ити кинини. Аны билигин буоллаҕына челлендж диэн аҕаламмыт эбит. Мин бастаан биникайдаан көрбөххө сылдьыбытым, онто ити иллэрээ күн трениҥҥэ истэммин ээ иннигэ эбит дуу диэммин туотта бары уста-усталар туу ыыталлар бу дидибин наах көрөр этим. Инни хороҕор киһи хайдара тупигынан ылар эбитчиххэ. Э вот бу продукция миэхэ уонна тугу аҕалла дии. Харахпар, харахпынан проблемаланар этим. Туох 18 сыллаахха тохтообутум бу манна жировик сүүспэр тахсыбытын ыкпытым хайын этэ. Ол онтуойбуттан сиэстэрэн бу бүтүннүү герпес барбыта. Бу хараҕым бүтүннүү поражайся гыммыта. Ону туохха офтальмология кэлэммин укуол бөҕө ылбытым, били ровно хараххар бэйэтигэр биэрэллэр. Онтон Новосибирскайга баран көрдөрбүтүм, эн бөҕөнү суруйбуттара, эмтэнэҕин маннык диэннэр. Хаапылаланар этим, ол гынан баран окулистка сырыттахпына иһин биир үтүөрбэт, ааспат этэ. Маннык иһин биир биллэр харахпар һэ. Онтон бу продукцияны ааһааппын кытта аан бастаан куриная слепота, куриная слепота диэн били хараҥардаҕына, уже хараҥа буоллаҕына киһи туохтуур дии. Көрөрүн мөлтүүр. Ол омуктаах этим. Бу туохха 4 декабря былырыын бараммыт кедровитин хаҥа продукциябытын атлаһан кэлэн бараммыт ол онно же атлаһааттаҕына сиэбиппит харса суох. Арай кэлэн бараммын, нэдиэлэ курдук буолан бараммын туохтаабытым, били массыынабынан сылдьабын. Хайда эрэ кэҥээн хаалбыт курдук да тугум, маннык көрөр тугум. Онтон дьиктиргээтим, ээ, куриная слепотам бүппүт эбит диэммин үөрдүм аҕай. Ол онтон оннук сылдьыбытым, чэ, иһин биирдии продукцияларбын аһыы аһыы дии, сүүлүнэй аһыыбын мин. Онтон бу хаас бараммын көрдөрдүм окулистка. Онно окулиһым туохтаата били туохтар постоянно Новосибирскайга даҕаны, манна даҕаны кислородное голодание сетчатки диэн туруораллар этэ наар. Ол иһин эйиэхэ хараххар операция көҥүллэммэт, линзаҕын уһул, ачыкынан сырыт диэн. Ону мин линза тоһоҕолох кыайан сылдьыбаппын, ачыкын абааһы көрөбүн. Хайын дөлбү маннык потейдыыр, кыһын дөлбү кырыарар, онтуойан олох абааһы көрөр этим. Ол иһин бу линза кэппитим 20, 30 сыл буолла. Онтон быйыл сайын Самараҕа барыы буолла, ол онно бараарыбын хайда эрэ хараҕым наһаа дьиибэтик маннык туохтуур. Дьиримниир курдук уонна эмиэ компьютер туу кыайан көрбөт буоллум. Диллэри чугастан суотабайбын. Онтон бараммын көрдөрдүм туохха, түргэннии миэнэ барыта туохха оптик-центрга ровно көрөр кабинет баар эбит. Ол онно линзала киирэ сылдьаммын бэйэ көрдөрүнүөххэ онтон биирдэ линзалыахха диэммин. Көрдөрүннүм онно окулист хас хараҕыҥ хас этэй диэтэ. Аҥаарым һэттэ, аҥаарым алта аҥаар диэтим. Ээ, наһаа улахан эбит дии. Оттон эйиэхэ билигин уже биэстээх буолбут дии диэтэ. Дьэ онно үөрэнэ элэ сыстым ыла. Уай, үчүгэйин диэммин. Ол иһин олох биэстээх ылаҥҥын кэт диэтэ. Инньэ гынан онтон ыла биэстээҕи кэтэ сылдьабын. Вот. Живой встречаларга сылдьан наһаа үчүгэй ити турнир турдары биллэрэллэр дии. Ол онно эбэһээт, если возможность баар буоллаҕына, барыахха наада эбит диэхпин баҕарабын. 21 сыллаахха Андрей Артурович өссө анарааҥҥы маҕаһыыммыт этэ дии, хаҥан туохпут арылла илик этэ. Ол туохха тур биллэрбитэ. Астана, Алмата, Москва, Иркутск. Дьэ мин ону туохтааммын олох барабын диэммин туруннум, билиэт ыллым уонна миигин кытта биир саҥа олох сабыс-саҥа партнерум бассабын диэн турбута. Дьэ ону оҕонньорбун илдьэ барабын диэтэ. Ону иккиэн үһүөн оннук айаннаатыбыт. Астанаҕа тиийэммит күүлэйдээтибит уонна туохха ити Андрей Артурович трениннарыгар сырыттым, Садукас Витальевичтыын хаартыскаҕа түстүм, үчүгэй баайдык үөрэнним. Онтон бу саҥа партнерум эмиэ ылыммата Андрей Артуровиһы эниэргийэтин олох кыайан тохтообото, баран хаалбыта. Онтон уже неинтересно ей стало, дьон билигин уже пока тохтообот. Компанияҕа пока атаак аһын аһыы сылдьыбыта продукциятын. А билигин уже продукциятын да испэт, бэйэтэ баҕар кэлиэҕэ дии саныыбын. Сөп. Дьэ оннук наһаа үчүгдүк баран кэллим, ити живой встречаларга энергетиката олох атын, оннуктарга сылдьар наһаа наадалаах эбит дии санаабытым. Мин аан бастаан бардаҕым дии итинник туохтарга, ол иһин хайда эрэ барыта туох баай этэ, туох дииллэрий, соһуччу эҥин диэбит курдук итинник туохтарга эҥин сылдьыбатах буоламмын турку компанияларга туохтуур этим дэнниктэргэ хаһан да барбат этим ити компания ыһылларыгар эҥин ыҥырааччылар оннуктарга барааччым суох. Ата бу манна баран бараммын Иркутскайга тиийбиппит, Иркутскайга тиийбип а так Астана, Алмата улаханнык туохтаабатахтарынан баран ити саҥа продукциялары саҕалаабыттара уже амсатан. Ол онно же сразу залга дьон результат бөҕө ылбытыгар соһуйбутум, хайда эрэ сымыйаргыы санаабытым. Онтон дьэ бэйэбит Иркутскайга тиийдибит ээ. Дьэ онно букатын атыылаһан ылаллабытын ырыгыстыбыт. Бары почти уже туохтаан киирэн барбыппыт дии, результат ылан киирэн барбыппыт. Уже иккис үһүс күнүттэн уонна кэлэн баран дальше. Онтон ыла бу клеточнай питаниебын олох кимиэхэ да биэрбэппин уонна олох өрө, өрө тутан баран сылдьабын диэххэ. Сөп. Онтон бу ааспыт сыл 2023 сылга Самараҕа барыы буолла. Ол онно хаһыа да буолан бардыбыт. Бастаан билиэппин ыллым, дьэ уоннаары ким даҕаны хаҥарбат, ким да туохтаабат, Самараҕа ким да, хайа бу ким да барбат дуу диэммин аны дьэ барыларын мотивациялаан киирэн бардым. Хайдах ким да барбатый, бардыбыт диэммин. Дьэ оннук гынаммыт мустан-мустаммыт хаһы 15 буолан баран кэллибит этэ дуу, хаһы эрэ буолан баран кэлбиппит, уонтан тахса этибит. Наһаа үчүгдүк сылдьан кэлбиппит. Завод бу день-ночь тахсар тугун заводтарын заводун илэ харахпытынан көрөммүт олох астына дуоһуйа олох туохтаан сылдьан кэлбиппит манна боруобалаан наһаа үчүгэй мероприятиелар буолбуттара. Вот онно же бу сибилигин таххыбыт батончикпыт оҥоһулла турар наһаа үчүгэй. Боруоста астына сииргэбит биһиги семьянан сиибит, маамам сиир, сиэннэрим олох көрдөөн олороннор сииллэр, сөбүлээтилэр аҕай. Уонна бу бастакы аан бастакы продукциябыт кедровики. Бу олох флагман диирэ кырдьык Андрей Артурович, олох флагман. Бу продукцияны кытта любой Любой тугу инулин буоллун, неоинулин буоллун, кардиовитин буоллун барытын маннык тэҥҥэ сиэтэхпитинэ синергия биэрэр. Ол аата түргэтэтэр результаты. Ол иһин эбэһээт кедровитины кытта маннык сиэххэ наада. Ол гынан баран кедровитины эбэһээт бу маннык кытта холобура ман үстэ иһиир буоллахпына ман үстэ иһэбэппин. Хасса да биирдэ иһиэтэххэ сөп. А так бастакы ыһырыыга икки көстөһүөххэ наада дии, чтоб организм клеткан били клеткаҕын били тохтуур гына насыти дииллэр дуо били клеткан тохтуурун курдук үөрэнэрин курдук. Вот уонна өссө этиэхпин баҕарабын туох варикоһум бүттэ диэхпин баҕарабын быйыл впервые төрүөхпүттэн даже эдэр сылдьаммын варикозтаах этим ол варикозпуттан кыбыстаммын хайыны быһа лосинанан колготканан ритузанан хайылааччыбын бүрүүкэнэн. Быйыл впервые шортик кэтэ диэххэ билигин дьиэм иһигэр кэтэбин. Хайын шортик кэтэ сылдьыбытым быйыл. Наһаа да үчүгэй эбит варикоз туга суоҕа диэбит курдук. Мин 18 сыллаахха варикозпун операциялаппытым гынан баран наһаа проблемалаах этэ. Олох тугум ити ыкпыт били тымыргын ыктахтарына олох суон баайа маннык кабель курдук хаалан хаалар эбит. Онтуойбун эҥин көрдөрбүтүм бар да үчүгэй диэбиттэрэ, оччотоо беспокой гынарый диэбиппин маас бөҕө суруйан биэрбиттэрэ. Ээ ол маастарын ылбатаҕым уонна дьэ бу клеточнайбын сиэн киирэн барбытым. Билигин ол били кабель курдук олох кып-кытаанах тугум тымырым билигин сымнаата били тугунан аллараа өттүгэр бэрт кыра хаалла уонна туох олох отегум эҥин суох, атаҕым постоянно отектаах буолааччы, ол иһин сылдьарбар наһаа үчүгэй билигин олох абыранным. Аны буоллаҕына ити 25 киилэни быраҕыам иннинэ артрозтаах этим, коленных суставов гынан баран көрдөрүммэтэҕим гынан баран диклофенак инник маннык уколлары ылар этим да олох көмөлөспөттөр этэ. Сөп. Онтон бу ааһыахпыттан ол ыарыыбын олох умнан бистим. Лестницаҕа олох тардыһа-тардыһабын биир атахпынан таххар этим. Инньэ гынан иккис этээскэ олоробут эҥин диэтэхтэринэ уже барбаппын ол ыалга. Бэһис этээскэ олорор буолахта тем более барбаппын этэ. Билигин бэһис этээскэ, сэттис этээскэ сүүрэн таххабын диэбит курдук. Наһаа үчүгэй олох киһи олох ынырыктык чэпчиир, боруоста астына сылдьабын дии. Сиспэр трамбалаах этим, иккиһинэн хайдыылаах дьиэлэр наар эмтииллэр этэ, отоһуттар буоллуннар, сахалыы эмчит буоллун, китайскай массаж буоллун, туох бөҕөнү кэрийбитим. Күһүн саас эбэһээт оннук массаж эрэ эрэтэ сиһим. Оннук ылбатахпына олох ытынан биэрэр этим. Ол трамбабыттан тухтааммын сөп. Ону күһүн саас эбэһээт или хаанныыллар, массажтыыллар, араас продукцияны тугу барытын ааспытым. Метод били массажа, инньэ буоллун, туох буоллун временно эрэ көмөлөһөр этэ. Онтон бу продукцияны аһыахпыттан уже иккис сылбын башы сиһим ыалдьарын түтүтү биллэрбэт, биллэрэ илик. Ол иһин наһаа үчүгэй бу ити зарядкабыт да туһалыыр быһыылаах дии саныыбын уонна аспыт. Аспытыгар көмөлөһөн эбэһээт зарядкалыахха наада. Биир-икки күн көтүттэххэ уже хайдах эрэ киһи самочувствиета уже атын буолар эбит. Вот. Эп уонна Гайморит. Ити гайморитым 30 сыл кыра эрдэхпиттэн баар этэ гынан баран улааппытым кэннэ уже бүппүт сылдьыбытым, онтукайым олохтоно аллергическая реакция кини биэрэ сылдьыбыт эбит диэн быһаардым. 30 сылы быһа туохтуур этим сезонная аллергия, холодовая аллергия, сезонная аллергия дьэ Хайын буоллар эрэ мин олох муннум кытарыар дылы ытыртатыт хараҕым бүтүннүү ууланар да уулана хараҕым кытарыар дылы айаҕым сыта наһаа куһаҕан буолуор дылы муннум бүөлэнэн хаалар этэ. Быйыл оннугум оннуктугум ощущением олох ааспыт диэммин үөрэбин. Аллергия аллергиям быйыл туохтаабата, көппөтө. Ол бу хаас былырыын хаас ол ити кедровитини сиирбэр олох ириҥэ бөҕө тахсыбыта. Били мин насморк диибин, онтугайым ыраастаабыт эбит. Олох ынырыктаах ыраастааһын оҥорбута туох дииллэрий генеральная уборка организма. Наһаа үчүгэй этэ. Ол ааспытын кэннэ наһаа үчүгэй. Ол ыалдьыһыттахха соччо тоһуох этэ. Ону мин ыарыйдым диир буоллаҕым дьон тукайым отиска ааспыт эбиппин. Ол кэнниттэн дьэ муннубунан тыынар буоламмын, олох хайда эрэ муннум арыллан хаалан наһаа үчүгэй. Киһи билигин туохтуур полный туох дииллэрий с полной грудью тыынабын. Бурун халаах этим, олох кыыһынаан олорор этим чахчы астма кубулуйан испит быһыылаах этэ. Тоҕо диэн таһырдьа таҕыстым эрэ тыыным хайтарар курдук этэ. Ол иһин олох туох шарфик, шарфига оһох тахсыбат этим, шарфик нөҥүө тыынар этим. Уонна олох тугум биллэрий били кыыһынаан олорор этэ, били хаамар буоллаҕым дии туохха тымныыга. Ол онно онтуой эмитэ астматиктар оннуктар эбит дии. Онтугай ааста, билигин эмиэ наһаа үчүгэй, өссө тугум туохпунна бэлиэтэммитим ээ. Күһүн саас стоматиттаан эрэйдэнэр этим эмиэ ити туохтуур эрдэхпинэ туохтуур ангиналаах иҥин эрдэхпинэ билигин ангинам да үттэ, стоматит да тахсыбат буолла, өссө хондростардаах этим, туох шейный, поясничный уонна бу грудной, вообще груднойум наһаа улахан этэ маннык бөлтөйө диир. Онтуойум бу хаһан этэй бу айын дуу олох тутан көрбүтүм вообще суох эбит. Онно дьиктиргээбитим. Ээ хондуруһум кытта барбыт эбит диэммин. Вот. Сөп. Одышкам бүппүтэ диэтим дии. Целлюлит үчүгэйдик үтэр эбит, целлюлит таах этим. Ол онтугайым билин үчүгэй баай гладкай баай буолбут. Ол иһин отто ити быйыл шортигынан олох тохтуубун диэ ырыттым диэбит курдук дии. Уонна туох Били трамбалаах этим төбөбөр эмиэ мууска төбөбүнэн түһэммин наһаа улахан трамбалана сылдьыбытым аны күһүн саас эмиэ систиэмэ ылар этим. Ол систиэмэни ылбатахпына төбөм олох хайбараары гынар курдук этэ. Улаханнык күлбэт да буолбутум. А так уруккута наһаа күлүкчүөчэбин. Күлүкчүөчэтим. Ону ол били төбөм ыга тутарыттан күлбэт да буолан барбытым. Олох күүскэ күллүм даҕаны, олох төбөм хампы тутан биэрэр этэ. Тымырым быһа бараары гынар курдук. Ол онтугайым эҥин сүтэн наһаа үчүгэй билигин оронтон оронтон ыалдьан, көһүйэн урут турар этим буоллаҕына, билигин олох Киһи көһүйбэххэ настарыанньалаах, оронтон ойон тураҕын, ууйаҕын, зарядкалыыгын, завтрактыыгын уонна тахсан бардын диэттэр. Күнү быһа онно-манна сүүрэкэлээн тохтоон олох киһи энергията энергия бөҕө биэрэр продукциялар. Эп Уонна туохтаах быһаас туохха УЗИга түспүтүм постоянно быарбар быарбар таастаахпын, ол тааһым пока үчүгэй. Холецистаахпын уонна туохтаахпын дииллэрий гепатоз печени баар этэ. Постоянно чэ ол гепатоз печени арахсыбат гепатозтаах этим. Быйыл хаас онтуйбун көрдөрдүм. Ровно кырдьаҕас УЗИст олорор этэ. Наһаа үчүгэй быһааран тохтоон биэрбитэ. Гепатоһун вообще суох, хаһан гепатоз эйиэ туруорбуттарай эҥин диэн тохтообутан оо дьэ үйэм тухары гепатозтаах этим диэтэҕим дии, ону дьиктиргээбитэ ээ диэн. Вот. Геморройдаах этим, геморройум билигин сүппүтэ эмиэ, эмиэ геморрой бэргээтэҕинэ эмиэ олорбот да дьаабыта, ыһыппат да дьаабыта этэ. Билигин вообще биллэрбэт ол геморрой. Вот. Бэйэм туохтара минниктэр өссө маамабын тэбистэҥҥэ аһатабын бэйэбин кытта. Аминар, укол, система көмөтүнэн сылдьар. Икки тыһыынча тыһыынча 985 сылтан сахарный диабетчик, 1995 сылтан инвалид инбэлиит инбэлииттээх иккис группа. Ол иһин олох туох наар балыыһалары кэрийэбит этибит Наар туох ытыс муҥунан эм суруйаллар, олору ылан иһэр, аны олору иһэн баран аллергиялаан турар, побочкатын да тугун да көрбөххөлөр ыланнар хасса суох ылан суруйан биэрэллэр, бардын да барбатын киниэхэ. Ону бэйэм регулировкалыыр буолбутум кэнники. Дөлбү этэ бааһыран киирэн барар, хайыыр. Онтон бу клеточнай питанияҕа кэлэн бараммын олох клеточнай питанияны тэбис-тэҥҥэ бэйэбин кытта билиин аһата сылдьабын, всю линейку аһыыр. Атаҕа ыалдьар буолан хамсаммат улаханнык, уһун күнү быһа олорор, сытар. Ол үрдүнэн 4 киилэни бырахта, баһайын 5 киилэни быраҕа сылдьыбыт. Ону ити дэриэбинэҕэ илдьэммин хаалларбытым уонна бэйэм ити Самаранан эҥин баран кэлиэхпэр дылы киһим төттөрү эппит этэ дии. Онтон билигин 4 киилэни быраҕан астына олорор. А так аналиһа барыта үчүгэй, быһаас сылдьыбыппыт, полное обследованиены барбыппыт. Ол онно нефрологическай центрга бараммыт анализ бөҕөнү туттарбыппыт, УЗИга сылдьыбыппыт, УЗИны постоянно түһэбит ылаайы. Ол онно киниэхэ туох этэ, 18 сыллаахха тугу туруорбуттара диагноһын үчүгэй диэн өйдөөбөппүн, быраас буолбатах буоламмын диэххэ туох бүөрэ хаппыт, бүөрэ хаппыт диэн. Татьяна, микрофон араараҕыт дуо, Татьяна, микрофон араараҕыт дуо? Дьэ бүөрэ хаппыт, миин иһэрдибэккит, хайдах бу саха киһитэ миин иһэн иһэн кэлэн баран бырааһы кытта онно туохтуубун эдэр баҕайы быраас этэ дьэ ынырыктык үчүгэйдик олох миин иһэрдибэххит, миин иһэрдэр да буоллаххытына эти үстэ буһараҕыт уутун тоҕо-тоҕо атынныктар эдэрнээҕим диэммин Туох биһи олох мииммитин иһэбит оттон бүөргүт вообще аккаастаан хаалыа эҥин дии-диир. Билбэтим чэйим, оттон туохха туохтаатахпытына туох дииллэрий били диализка эҥин ыытыахпытын наада диэт. Ээ диализтан хайанаман диализка наадыйбаппын мин Манныгы ырыттын пока онтон көстөн иһиэҕэ диэтэҕим дии уонна оччоҕуна кетостерилла иһин олох күҥҥэ иккилии иккилии капсуланан күҥҥэ үстэ иһэрдэҕин до смерти до, до конца жизни диэтэ. Сөп оннук буоллун диэммит тохтоотубут ыламмыт иһэ аны онтуойдара ынырык улахан капсула эбит били туох капсула да буолбатах кытаанах баҕайы тугара туох онтугайа били сыыһа аһаабытын регулировкалыыр үһү дуу хайыыр эрэ үһү. Дьэ онтугайбытын ити 18 сылтан ыла иһэн кэлбиппит. Онтон ити быйыл һааскарлы иһэ сылдьыбыппыт, ону нефролог эһиэхэ кетостирил уже надо того бэйэтин функциятын бүөргүр оҥоро сылдьар тоҕо иһэрдигит, иһэрдимэн тохтотон биһин диэбитэ. Ол иһин ол күнтэн ыла кетостирилбытын испэппит, давлениелаах этибит постоянно таххар, давлениебыт норма буолла, давлениебыт эмин эмиэ испэппит, саахарбыт сүүрбэттэн тахха буолааччы, 15 кыччаабыта 10-15 буолааччы, Билигин буоллаҕына ол саахарбыт сэттэ, сэттэни тутан баран сылдьар. Ол үчүгэй көрдөрүү диэхпин баҕарабын инсулинозависимай эҥин буола сылдьыбыта эрдэ. Ону били арааһынай компанияларга сылдьар буоламмын ити үчүгэй бааттары сиэммит саахарбытын иһин кээм тутар этибит. Онтон били кырдьаҕас киһи буолан наар этин сиэн баҕарар, наар аһыан баҕарар, ол иһин дьэ туохтааммыт син биир аатабыт тугаһыан баҕарар. Ол гынан баран бу благодаря неоинулину тугун тута сылдьар, саахарын тута сылдьар. Аны буоллаҕына бу күннэргэ Саҥа дьыл ровно саҕана шоколадпытын туттубут. Бу шоколад саахара эмиэ тутар эбит, наһаа үчүгэйдик тутар эбит. Ол иннэ диэммин тохтоотум. Уонна наһаа үчүгэйдик ыраастыыр олох киһи тугун организмын. Сарсыарда аайы уже эмиэ тупка сылдьар. Күҥҥэ иккитэ-үстэ сылдьар буоллум мин. Наһаа үчүгэй. Вот, саахарбыт, почкабыт инник, сүһүөхпүтүн кытта билиин тохтубут, оттон зарядкалата сатыыбын. Иһин биир сүһүөх туох чиллэрий хамсаммат буоллаххына хам ылан иһэр дии. Ол иһин ол ону утары билигин наар ити зарядкалата сатыыбын, хамсата сатыыбыт. Тренажердаах эҥин онтуойугар күҥҥэ иккитэ эҥин сүүрэ сатыыр. Оттон ыйааһынын түһэрдэҕинэ Мин санаабар, саахара түстэҕинэ ыйааһына түһэр, ыйааһына түстэҕинэ атаҕа көнөр диэн мин өйдөөхпүн. Ол иһин ол оннук били төбөтүгэр киллэрэ сатыыбын били кини наар урут бас баттах аһыы сылдьыбыт киһи буоллаҕа дии. Тугу баҕарарын бүтүннүү сии сылдьыбыт киһи. Ол иһин саахарга инник саахарный диэбиччик буоллаҕа ийэм мин тохтуубун. Бэйэм быыбат оҥоробун. Аны түүн наһаа үчүгдүк утуйар Утуйабын диир, ити Success Night диэммитин иһэбит киэһэ, иһэрдэбин. Сөбүлээн иһэр олох туох баар тугу ити шоколады боруоста астына-астына иһии. Наһаа үчүгэй амтаннаах, наһаа үчүгэй шоколад диэн. Олох сладкоежкаларга наһаа үчүгэй туох таҕыста продукция ити батончикпыт Success бар диэн дии. Вот. Уонна тугу кэпсиэхпиний? Кэнник олоробут. В дальнейшем өссө саҥа продукциялар тахсан иһэллэр, наһаа үчүгэй. Олох биир сиргэ олорбот Андрей Артурович саҥаттан саҥаны тугу эрэ айар, тутар. Кини курдук үлэһит, олох титанический титанический труд оҥорор дьэ олох оннуктаахайдык үлэлии олорор. Сынньанар диэни билбэккин. Благодаря бу клеточнай питаниетыгар туохтаан эмиэ кини сүгүрүйэр аҕай дии. Вот ол иһин киһи үөрэ-үөрэ кини кэнниттэн олох хардыылаан иһэргэ олох бэлэм олоробун диэххэ. Вот. Уонна өссө сиэннэрбэр, сиэннэрим, сиэннэрбэр элбэҕи туһанабын. Ыалдьаары гыннылар даҕаны кедровитин араас биэрэбин. Кинилэр амтана куһаҕан диэн тохтооботтор, ону күүспүнэн олох ыстатаммын айахтарыгар тэстэрэбин уонна теплай уунан иһирдэн биэрэбин. Вот. Стоматитка наһаа үчүгдүк туһалыыр оҕолорбор биир күн эрэ стоматиттаабыта, улахан уолум. Ол онно сразу олох туунан соппутум. Аны билигин уже тииһэ ыарыйдаҕына, стоматиттаатаҕына, тугу эрэ бааһырдаҕына, кедровитиммит ханна диир да Знаешь, аны детскай урукку туохпутугар детский соктар бааллара дии. Билигин да ону таһаарара буолуо, ону күүтэбин. Эп ол, ол эмиэ бэйэтин туга дии Андрей Артурович формулата дии. Ол кэл киирэрэ буоллар киһи оҕолорго ити оҕолор ол ол витамины биир сайыны быһа иһэрдибитим. Ол ол витамины иһэннэр вообще туохтан газировка да испэт буолбуттара, мээнэ соктара да испэт буолбуттара. Билигин уунан сылдьаллар, наһаа үчүгэй. Сок эҥин мээнэ ылбаттар да биирдэ эмит биирдэ эмит маамалар ылан биэрэр, онно ол мөҕүллэллэр. Тоҕо газировканы оҕолорго биэрэ ылан биэрэҕин диэммин мөҕөөччүбүн. А так испэттэр маннык эккирэтэ сылдьаннар кола. Кока-кола, Фанта эҥин диэбэт буолбуттара. Жвачканы вообще төрүккэ сиэбэттэр. Фруктаны эмиэ ол утахтарын иһэр эрдэхтэринэ били клеточный били сок оҥорон сардаайы оҥорон биэрэр этим. Ол ол иһэр эрдэхтэринэ сладости да диэбэт буолбуттара, фрукта да көрдөөбөт буолбуттара. Наһаа үчүгэй этэ олох. Ол онтон ыла билигин кырдьык туохтууллар билигин миигин кытта олорботтор редкоттон кэлэ бара сылдьаннар сииллэр, онтуйдара даҕаны иһин биир туһалыыр быһыылаах. Потому что сладкое вообще иһэбэттэр улаханнык, фруктан эмиэ улаханнык ахсарбат буолбуттар. Ылабын дуо диэтэххэ ылыма дииллэр. Наһаа үчүгэй олох продукциябыт. Билигин ити оҕолор билиҥҥи оҕолор бары куртахтарынан туохтарынан олох иэдэйэллэр дии. Доширактара араастара. Доширага эмиэ сиэбэттэр. Вот онон наһаа үчүгэй эйгэҕэ кэлэммин олох наһаа үөрэ сылдьабын. Киһи доруобай сырыттаҕына айара-тутара элбиир, киһи доруобай сырыттаҕына туох дьоллоохтук сананар эбит. Наар ыарыыга баттата сылдьар курдук буолбатах. Наһаа үчүгэй. Вот ол иһин махтанабын бүгүҥҥү эфиргэ ыҥырбыт Туйаара баар, менеджер Лена баар уонна ити топ-лидердарбытыгар Андрей, Андрей Артуровичтан саҕалаан долларовый миллионердарбыт эмиэ наһаа үчүгэйдик үөрэтэллэр дии, такайаллар, олох туох диэннэр улах хамсыйбаттара ити живой встреча бардахха олох наһаа үчүгэйдик көрсөллөр дии. Киһи наһаа үөрэр онтон ийэ букатын би боростуой дьоҥҥо эҥин олох улах хамсыйбаттар эҥин. Вот. Андрей Артурович барыларыттан оннук ирдиир да быһалаах дии. Бэйэтэ оннук, ол иһин дьонун эмиэ оннук туттуһар. Вот уонна бу дьоҥҥо туһалаах оҥоро сылдьарбыттан наһаа үөрэбин, дьон результаттара результаттарыттан наһаа үөрэбин, бэйэм результат ылбыт курдук. Олох киһи көтүөн кыната оһох курдук буолар дии. Наһаа үчүгэй олох эйгэҕэ сылдьабыт кыргыттар. Так что олох санааҕытын түһэрбэххэ иннигит диэки хардыылаан иһин. Саҥа дьоҥҥо туох диэн этиэн этэй, рекомендация биэриэҥ этэй? Бу олох хаҥа биһи проекпытыттан хаҥа үлэлээри турар дии. Инньэ гынан иһин интэриэс баар, дьоннор интэриэһиргииллэр уонна били өйдөөбөт иһин түгэннэрэ баар курдуктар. Дьоно хаҥа дьоҥҥо туох диэн этэй дьэ сүбэ-ама курдук. Саҥа дьоҥҥо этиэм этэ, олох академия, олох академияҕа киирэ үөрэнин сүрэҕэлдьээбэххэҕит, утуйан хаалабыт диир буоллаххытына, наһаа үчүгэй архив диэн баар, хассыҥҥы күнүгэр ону холбоон уонна наушник кэтэн бараҥҥыт аҥаар өттүгүтүгэр кэтэҕит уонна дьиэҕит дьиэтээҕи онтуккутун мантыккытын үлэҕитин туоххутун оҥороҕут. Уулуссаҕа, автобуска баран иһэҥҥит холбоон истэҕит. Ол гынан баран, этиэм этэ мин прямой эфир олох эффективнее архивтааҕар. Прямой эфир олох киһини уларытар диэххэ диэхпин баҕарабын. Вот. Киһи мышлениета да уларыйар, олорор тугун да уларыйар, били тутта-хапта сылдьарын, тугу аһыахтаах аһыахтааххын кытта үөрэтэр дии наһаа үчүгэйдик. Ол иһин прямой эфирдэргэ киирэ сатаан, живой встречаларга кэлэ сатаан, элбэх элбэх билбэт мунаарар боппуруостаргыт элбэх буоллахтарына эппиэттии сатыыбыт группабытыгар даҕаны уонна ити живойдарга кэлбит дьоннорго даҕаны. Бу маннык туох онлайн тэрийбиппит наһаа үчүгэй дии. Туйаара. Туйаара махтал эһэ итинник идея туохтаан били уже сарсыарда аайы уон бииртэн уже холбоноҕун уонна истэн киирэн бараҕын дьон результатын наһаа үчүгэй. Живойдарга билигин тымныы диэннэр кэлбэттэр, например, аҕыйах баай киһи кэлэр буолла. Били мантан хаас дьэ маҕаһыыммыт арылыннаҕына олох үчүгэйдик үлэлиэхпитин наада. Биһигини биир сыл үчүгэйдик үлэлээбиппит, уже аныгыскы уже кэлэр сылларбытын уже биһигини кини аһатар. Инник өйдүөххэ наада. Лээп-тээп, тээп-лээп сылдьар дьоннор син биир улахаҥҥа туохха да таххыбаттар, атын проектан проекка эккирэтэр дьоннор син биир оннук сылдьаллар. Ол иһин биир тугу тобулаҥҥыт бу Академия успех вместе диэн саамай үчүгэй системалаах компания бу баар диэхпин баҕарабын. Наһаа үчүгэй олох. Изабеллаҕа махтаныаххайын олох хамаанда аатыттан. Кини курдук олох туруу үлэһит диэн да, олох бурҕалдьы кэтэн баран, академия бурҕалдьытын кэтэн баран олох тохтуур аата суох диэххэ, олох менеджерыгар ити махтанар дии, харах уулаах кырдьык. Билигин менеджерым кэллэ, бээһэ кэллэ арба. Бүгүҥҥүттэн уже үлэбит саҕаланар биһиэнэ. Ити. Үлэтиттэн нэдиэлэ отпросисканан кэллэ, инньэ гынан чугас улуустарга эҥин баар партнердарбытыгар бараммыт туохтаабыт киһи диэн. Билин уже хайдах эрэ кыһын буолан биһиги сахалар утуйабыт быһыылаах дии. Оннук курдук хайда эрэ. Ол иһин кыратык дьоммутун бадырыыгыныахха наада диэммит. Уонна билин маҕаһыыммытыгар арыллыа дии. Ол иһин олох олох үлэлиэххэ наада диэммит туруоруна сылдьабыт сыал. Олох ситиһиини баҕарабын, ийэҕэр эмиэ, дьиэ кэргэҥҥэр барыта тэҥҥэ буоллаан, олох санаабытын сатанан, буолан-туолан истин диэххэ. Аһа, уонуттан биһи кинилэртэн олох холобур ылар дьоммут диэххэ сөп. Олох боруоста үлэлииллэр. Сиринэн буоллун, ханан буоллун. Олох боруоста ыйдаан олох били уобарастаан эттэххэ олох билэр трактор курдук үлэлиир дьоннор. Аха, аха. Ала биһиэхэ кырдьык Оттон туох дьиэлэрий? Возможно, мүччү тутуман диэн. Бу маннык проект биһиэхэ саха сиригэр тем более хаһан даҕаны кэлбэтэҕэ с нуля. Биһиги наар пахайдыыр этибит 9 бырыһыаҥҥа ити билин кэнник өйдөөтүм 1,9,90 диэн. Биһи наар 90-ҕа киирэн бараммыт дьэ пыхтыыгын да гын үлэлээ да үлэлээ улахан хамнаска таххыбат эбиппит. Билигин бу возможность тосхойбутунан туһанан олох ким даҕаны туохтаабаккаҕыт эрэ, бытаарбаккаҕыт эрэ дьоҥҥутугар кэпсээн тиэрдин, иһин биир результат ылаҕыт аҕыйах күн да иһигэр буоллун. Онтуйгутун кэпсээн, дьонноргутун ыҥыртаан, онтон уже эһиги бизнескит тохтоон барыа дии. Наһаа үчүгэй бизнес олох. Маркетинг плана даҕаны олоҕун шикарнай, ханнык даҕаны туохха компания маннык маркетинг суох. Туохпут эмиэ наһаа үчүгэй ити Андрей Артуровичпыт олох хубу-хубу акция биллэрэр да биллэрэр. Ханнык да компания маннык улахан акцияны оҥорботтора. Кыратык кып-кыратык эрэ биэрэллэр дьэ онно киһи бөҕөнү киллэрэллэр, киһи бөҕөтө атылаһар. Вот. Манна буоллаҕына олох щедрые, жирные акции олох туһанан бу күннэргэ 11-истэн уже туох баар акция барыта тохтуо диэбитэ дии. Уонна түгэнинэн туһанаммын этэбин, инулин оннугар неоинулин эрэ баар буолар. Инулин уже куохханабын диэбитэ трениҥҥэ. Радиопротектор оннугар эмиэ радиопротектор оннугар Т-98 буолар диэбитэ. Вот. Өссө CBD-бит таҕыста, темный тминмит таҕыста. Акаастаабытым бу хаҥа сыл кэнниттэн кэлэриннэ. Боруобалахтым. Дьэ, Махтал махтал барыгытыгар улахана. Наһаа үчүгэй. Ама кини киһи холобура дьоҥҥо кэпсээбэт буолуотуй дии. Бу дьон дьон-сэргэ туһугар үлэлиибит диэн. Биһи үлэбит ис хоһооно оннук, бу академиябыт миссията оннук, сүгэр миссиябыт оннук. Дьоҥҥо-сэргэҕэ бу итинник информацияны биэрэн, төһөлөөх холобура бу суруннум эһэ. Изабелла сүүрбэччэ проблематын быһаараммыт туох доруобуйатыгар бэйэтигэр эрэ сүүрбэччэ проблематын быһаараммыт. Оһуобай дии. Ийэтигэр буоллаҕына бу инбэлиит киһиэхэ эмиэ хоруннум 10 проблематын быһаарбыт сир. Уонна сиэннэрэ бу оҕолоро, сиэннэрэ, тулалыыр дьоно төһөлөөх туһана сылдьаллара наһаа үчүгэй дии. Доруобай киһи оттон дьоллоох буолара чуолкай буоллаҕа дии. Аны буоллаҕына наһаа үлэһиттэр диэтим, үлэһиттэр инньэ гынан хамаандата кэҥээн, элбээн иһэллэр уонна кэрэхсэбиллээҕэ диэн хамаандатыгар оттон улахан таһымнаах профессионаллар, медиктэр холбостулар. Инньэ гынан бу дьон кэпсииллэрэ, ипсииллэрэ наһаа элбэх. Бу куоракка буолар презентацияларга кэлээччилэр наһаа үчүгэй сүбэлэри-амалары биэрэр олох били биһи курдук буолуохтара да быраас-быраас курдук дии наһаа үчүгэйдик сүбэлэри-амалары биэрэр дьоннордоохтор. Онон буоллаҕына биһигинниин олох тутуһаҥҥыт бииргэ буолун. Уонна оттон куруутун этэрим курдук бу биһиэхэ бу боростуой дьоҥҥо бу социальный проект курдук һэп ылыныахха наада. Биһиэхэ олох били шанс диэбит кыах биирдэ бэриллэр олохпутугар биирдэ бэриллэр маннык кыаҕы олох ити Изабелла эппитин курдук тосхойдо. Байанай биэрдэ диэбит курдук да, та сахаларга өйдөнөр гына. Ону олох барытын олох Маннык туһаныахха наада. Маннык кэлбити кэлэн биэрбити олох били этэргэ дылы таҥара ыыппыт бырайыагын курдук ылынан, оннук ылынан, оннук хамсанан, дьоҥҥо-сэргэҕэ оннук тиэрдэн, үлэлээн-хамсаан олох бу Сахабыт сирин дьоллуоххайын диэхпин баҕарабын. Аһа, бу сыалай нация даҕаны холобура барыта доруобай буоллаҕына, хайдахтаах курдук оттон биһи республикабыт үүнүөҕэй, хайдыаҕай, дьон-сэргэ олоҕо чэпчиэҕэй дии. Аһа, киэҥник көрдөххө оннук ээ. Манна холобура биһи академиябытыгар ити рекламалары, кылгас роликтары көрө-көрөҕүт, олох туох даҕаны таах били харчыны харчыны эрэ наар туохтуур дьоннор бизнес эрэ диэбит курдук өйдүөххүтүн сөп. То биһи бастаан оннук ылыммыппыт. Биһи били таһыммыт кыра буолан мэйиибит таһыма кыра. Аһа, онтон маннык ис суолтатын өйдөөтөххө, наһаа дириҥ уонна олус наадалаах. Наһаа наадалаах дьоҥҥо-сэргэҕэ наһаа наадалаах дьыаланан дьарыктана сылдьабыт. Онон дьэ бу бары хамаандаҕа баар кыргыттарга бу бурҕалдьыны кэппит, академия бурҕалдьытын кэппит бары партнердарбар ситиһиини баҕарабын. Маннык дьоммутугар-сэргэбитигэр туһалыы сылдьыаххайыҥ диэн да. Саҥа дьоннор эһиэхэ буоллаҕына этэбин, бу Академия успех вместе диэн порталга бу маннык төлөпүөҥҥэ тута сылдьабыт син виртуальнай аан дойдуга үлэлиир офис диэбит курдук. Онно ссылканы ылын менеджергытыттан. Менеджер диэн кимий? Ол аата былааны эһиэхэ информация биэрбит киһи, бу группаҕа эһигини киллэрбит киһи, академияны иһит диэн бу маннык продукциялар бааллар диэн иһитиннэрии оҥорбут киһи эһиэхэ менеджер буолуохтаах. Вот, онон былаана хас күн аайы маннык 11 чааска көрсөбүт диэтибити 16 чыһылаҕа диэри хассын Покровскай куораттан Наталья Андреева холбонуоҕа. Наталья эмиэ оттон бу үлэтин-хамнаһын сүрдээх активнайдык саҕалаата. Бэҕэһээ, буквально бэҕэһээ Покровскай куоракка бу живой встреча оҥордулар. Уонна Оттон маннык кэпсээбитэ-ипсээбитэ иһин ыраатта, онон эмиэ кини опыттаах диэххэ да, опыттаах, онон этэрэ кэпсиирэ элбэх. Аны туран буллаҕына, хас күн аайы киэһэ бу дьэ ити кэпсиир академиябыт киэһэ 11 уон ааһыта профессиональный спикердар уонна ити президеммит Андрей Артурович эмиэ хас күн аайы олох өрөбүл иһин диэн суох хас күн аайы 11 уон ааһыта академия холбоноҥҥут биһигинниин бииргэ буолун диэн барыгытын ыҥырабын. Дьоммутугар сэргэбитигэр олох туһаны аҕалар үлэбит ситиһиилээх, үтүө түмүктээх буоллун диэн алгыыбын. Көрсүөххэ диэри болҕомтоҕут иһин махтал.